Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg cov uas mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab kawg nkaus li hnub no rov qab npaj tau ib zaj dab neeg lossis ib zaj xwm txheej uas tham txog vim txoj kev siab phem thiaj npam thaum kawg thiaj tuag mus ua tsov. Mas zaj no kuj yog ib zaj uas txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho tig los koom kuv es peb sawv daws ho sib cog los mus mloog zaj no thaum lub hauv paus no kom mus txog rau thaum xaus seb ho yuav tham tau mus zoo li cas. Mas zaj no mas yog muab tuaj ntawm ob leeg tuaj na, yog vim li cas ho hais tias yog muab tuaj ntawm ob leeg tuaj? Mas peb yuav tau ua tib zoo mloog txog nim no tej npe tej xwm txheej uas yuav nyob rau hauv zaj no na. Mas zaj no mas yog ib zaj uas zoo mloog heev thiab yog muab tuaj ntawm tus kwv Suav Kaub Muas tuaj no na. Mas yog vim li cas kuv hais tias yog muab ntawm ob leeg tuaj? Tus kwv Suav Kaub Muas no mas los mus rau tam sim no mas nws ua hauj lwm nyob rau sab Kaus Lim lossis South Korea ntawd. Ces thaum xyoo 2017 ntawd mas tus kwv Suav Kaub Muas no nws kuj yog ib tug neeg uas hais dab neeg, tham dab neeg tso rau saum huab cua no kawg nkaus, yeej nyiam dab neeg kawg nkaus li thiab. Tiam sis mas tom qab thaum tag nrho los mus rau xyoo 2018 ntawd ces tus kwv Suav Kaub Muas no kuj muaj npe tuaj mus ua hauj lwm nyob rau sab nim no teb chaws Kaus Lim qab teb lossis South Korea ntawd. Ces tus kwv Suav Kaub Muas no cia li muab nws txoj kev tham dab neeg tso tseg lawm, ces nws cia li mus ua hauj lwm nyob rau teb chaws ntawd lawm no na. Mas lub hauv paus tiag tiag ntawm zaj no mas yog muab tuaj ntawm nim no tus txiv ntxawm Ntsuab Toog Xyooj nyob rau sab Amelikas ntawd muab tuaj rau tus kwv Suav Kaub Muas no, kom tus kwv Suav Kaub Muas no muab tham. Ces nws ho tsis khoom thiab ces nws thiaj li muab xa tuaj rau kuv twb muab ntev lawm no na, tsis paub xyov tus txiv ntxawm Ntsuab Toog no puas hnov li lauj. Tiam sis zaj no kuj yog ib zaj zoo thiab ces tus kwv nim no Suav Kaub Muas no thiaj hais tias muab xa tuaj rau kuv, kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog. Tsis paub xyov tus txiv ntxawm Ntsuab Toog Xyooj puas yuav hnov li, txawm hnov tsis hnov los nim no muaj lus ua tsaug ntau ntau rau tus txiv ntxawm Ntsuab Toog Xyooj na. Uas koj xa zaj no tuaj, yog koj hnov no mas tej zaum koj yuav paub txog hais tias zaj no yog koj xa tuaj rau tus tij laug Suav Kaub Muas thaum thaj tsam li xyoo 2017 18 ntawd. Ces qhov no thiaj yog qhov kuv hais tias yog muab tuaj ntawm ob leeg tuaj, lub hauv paus ces yog muab tuaj ntawm nim no tus txiv ntxawm Ntsuab Toog Xyooj tuaj, ces muab tuaj rau tus tij laug Suav Kaub, tus kwv uas nim no Suav Kaub Muas ntawd ces nws mam li muab tuaj rau kuv na. Ces kuv kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau tus kwv Suav Kaub Muas thiab tus txiv ntxawm Ntsuab Toog Xyooj neb ob leeg tib si. Tsis paub xyov txiv ntxawm Ntsuab Toog Xyooj hnov los tsis hnov lauj, tiam sis kuj muaj lus ua tsaug ntau rau tus txiv ntxawm Ntsuab Toog Xyooj thiab. Ces zaj no ho yuav tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws ho sib cog los mus mloog ua ke li qhov uas kuv yuav muab tham txuas ntxiv mus tom ntej no na. Mas nyob rau ntev heev los lawm hais li ntawd ces twb yog tus txiv ntxawm Ntsuab Toog Xyooj no lawv yawg lawm. Thaum uas tej xwm txheej no tshwm sim ces yeej tshwm sim ua ntu zus puag thaum txiv ntxawm Ntsuab Toog txiv uas nim no Vwj ntawd muaj hnub nyoog ntshe tseem thaj tsam li ob xyoos ntawd xwb ntag, ho txiv ntxawm Ntsuab Toog yawg no ces hu Ntsuab Lwm Xyooj no na. Mas tus yawg Ntsuab Lwm Xyooj no mas tau tiv kev txom nyem coos kuaj los mus txog ntua hnub nws tuag. Nws yeej yog me nyuam ntsuag xwb ces thaum uas nws yuav poj niam ces nws mus raws niam tais yawm txiv, ces mus nrog niam tais yawm txiv nyob ces neej tsa cov nyiam los kuj nyiam lauj, cov ho tsis nyiam los yeej tsis nyiam. Ces tus txiv ntxawm Ntsuab Toog Xyooj no txiv Vwj thiab los mus rau nws yawg Ntsuab Lwm ntawd ces lawv yeej tiv kev txom nyem los mus txog ntua hnub uas nim no tus yawg Ntsuab Lwm no tuag li ntag no na. Ces thaum ntawd ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces yawg Ntsuab Lwm thiab yawg Ntsuab Lwm ib tug dab laug, tus dab laug ntawd mas kuj ho lawm dab laug kwv tij lawm. Yawg Ntsuab Lwm poj niam lossis nim no tus muam no ces ho yog uas tij yug, nim no tus dab laug ntawd no ces ho yog kwv yug lawm no na. Ces thaum no ces yeej puav leej yog thaj liaj ntawd ces yeej yog nim no los tib tug pog tug yawg los thiab ces thiaj hais tias muab faib qhov ntawd rau tus dab laug ntawd thiab faib rau yawg Ntsuab Lwm nkawd, es nkawd mus sib pab ua no na, sib pab ua sib pab muab puab ntswg tej rau kom tsheej ib zes ib daim liaj ces uas koj yuav npaum li cas los koj ua tau npaum li cas, koj yuav li ntawd kuv ua tau npaum li cas ces kuv yuav npaum li ntawd. Ces thaum uas lawv yuav mus qhib daim liaj ntawd ces tus yawg Ntsuab Lwm no twb yeej hais rau tus dab laug ntawd hais tias, Au dab laug, nim no kuv yog niag los sab nraud los xwb thiab me tub me nyuam los tseem me yau yau, ces poj niam tej los coj coj me nyuam ces tsis khoom nrog kuv ua ces kuv yuav ib nyuag qhov me me xwb. es kuv qhib ib nyuag qhov txij ntawm no rov rau nram ntug dej nrad los xwb, ces koj ua tag nrho qhov no rau puag pem taw roob pem. Ces thaum no ces nim no tus yawg Vwj, tus yawg uas nim no Ntsuab Lwm no twb yeej hais li no rau tus dab laug. Ces tus dab laug thiaj hais rau Ntsuab Lwm hais tias, hais rau tus yawg Ntsuab Lwm no hais tias, Au, yawm yij yuav mus hais dab tsi li ko, yawm yij yawm dab kwv tij sib hlub npaum wb no, kav tsij kuv mam li pab koj. Ces thaum ntawd mas tus nim no dab laug no mas tub tub nkeeg no na. Ces ua ces yeej yog nim no ua teb ntawd ces yeej yog tus niam dab laug thiab nws tus tub hlob. Thaum ntawd mas tus dab laug no yeej muaj ib tug tub hlob yeej tej zaum muaj hnub nyoog thaj tsam li, kwv yees thaj tsam li 15 mus rau nim no 17 xyoo ntawd lawm, yeej muaj zog pab tau tej laus ua liaj ua teb lawm thiab. Ces yeej yog tus dab laug no tus poj niam thiab tus tub hlob ntawd nkawd ua xwb, ces niag dab laug mas tub tub nkeeg. Ces thaum ntawd ces niag dab laug thiaj hais rau Ntsuab Lwm hais tias kom kav tsij sawv daws sib pab es txog thaum uas nim no qhib tau daim liaj ntawd tas ces faib kiag nruab nrab xwb, li cas los yog kwv tij. Nim no yog hais tias xyoo no koj ho muaj neeg coob los koj ho ua nam zog ib ob zeg kuj tsis ua cas, xyoo no kuv ho muaj neeg coob los kuv ho ua nam zog ib ob zeg tsis ua cas. Kwv tij ua liaj ua teb sib npuab ces tsis xav, txhob mus xav tej uas nim no li Ntsuab Lwm xav li ntawd no na. Ces Ntsuab Lwm los kuj ho tsis paub hais tias tus dab laug no nws siab phem siab txias ntshav thiab lauj. Thaum no ces Ntsuab Lwm thiaj txawm xav tias, Ab, dab laug twb yog tij, dab laug hais li no ces yuav li dab laug hais. Tej zaum nim no dab laug lawv yeej pom kuv ntsuag ntsuag no tsis muaj kwv muaj tij ces lawv yeej xav pab kuv thiab. Ces thaum no ces Ntsuab Lwm thiaj hais tias ua li los ua li, sawv daws sib pab ua sib pab qhib daim liaj ntawd es nim no dab laug ho muab tau li cas los ho yuav li ntawd. Ces kuj ho tsis xav hais tias tus dab laug yuav siab phem npaum li ntawd thiab lauj. Ces los mus rau lub xyoo ntawd ces lawv sib pab qhib cov liaj ntawd ces yog muab hais li nim no ces sib pab qhib ces ib xyoos ntawd lawv yeej qhib ces qhib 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 ces puab ntswg tej ces yeej ua nws yus mas yeej ib ce tej ces yeej sab ho yeej yuag tas li ntag no na. Ces kam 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 ib xyoos tawm plaws rau nyas ntuj nag, neeg zej zog ua liaj zom zaws ces thaum no ces nim no tus yawg uas Ntsuab Lwm no thiab tus dab laug lawv txawm sawv daws ua liaj. Los mus rau lub xyoo ntawd ces tus dab laug ntawd yeej faib kiag yuav luag ib nrab rau tus uas nim no yawm yij tus yawg Ntsuab Lwm no ntag no na. Tiam sis ua cas ua tag nrho phaum liaj ntawd los mus rau xyoo tom qab kiag xwb ces tus dab laug no nim no hle hlo hais tias daim liaj ntawd ces yeej tsis yog Ntsuab Lwm tug li, Ntsuab Lwm tug mas nyob rov sab puag tom qhov uas lawv tsis tau qhib sab tod, ces yeej tsis pub ib zeg rau Ntsuab Lwm ua li ntag no na. O, thaum no ces hais li cas los yus tsis muaj kwv muaj tij ces hais los ntshai tsam ib pliag nim no yuav muaj xaiv muaj lus laj laj hais lus, tsam ib pliag haj yam yuav ua rau tej neej tsa tej ntxub yus xwb. Thaum no ces koj tsis hais los nim no poj niam me nyuam tej yuav tsis tau noj lauj. O, yuav ua teb xwb ces yus niag tsis muaj nyuj muaj nees ces nim no koj yuav ev hla lawm ob peb lub rooj ob peb lub hav mas ntshe yuav ev tsis tau npaum thiab. Thiab tsis tas li ntawd los tsam lwm hnub tej me tub me nyuam loj hlob tuaj, yus ho tsis muaj ib qho khoom dab tsi, tsis muaj ib yam dab tsi cia tseg rau tej me tub me nyuam thiab ces thaum ntawd lawv ho yuav tu siab li ub li no rau yus. Ces thaum no ces yawg Ntsuab Lwm thiaj li txiav txim siab hais tias ua li no, ces yawg Ntsuab Lwm mus tham rau yawg Ntsuab Lwm yawm txiv tso seb yawm txiv ho pab puas tau li cas. Ces thiaj mus tham rau yawm txiv no na. Tham rau yawm txiv ces o, thaum no ces yawm txiv thiaj li hu tus dab laug ntawd tuaj. Ces lawv sawv daws thiaj li tuaj mus sib tham ces thiaj li hais tias o, yog li mas nim no vauv Ntsuab ne twb ob leeg ne sib pab qhib daim liaj ntawd mas koj yuav tsis muab ib zeg rau vauv Ntsuab li mas tsis tau. Ces tus dab laug ntawd ces yeej hle hlo hais tias tsis yog li, tus uas nim no yawm yij Ntsuab Lwm ntawd mas nws tsuas yog tuaj mus thov uas nim no tus dab laug tso nrog tus dab laug qhib qhov liaj ntawd es nim no xyoo ntawd nws nrog tus dab laug ua es faib nrab xwb. Mas tus yawm yij Ntsuab Lwm no nws qhov mas yog nyob ntawm dej ntawd sab tid lawm. Ces thaum no ces o, hais li cas los tus dab laug yeej tsis kam li. Ces cov kwv tij sawv daws lawv thiaj li hais tias ua no na, li cas los neb twb ob leeg sib pab qhib daim liaj ntawd ces nim no vauv Ntsuab los vauv Ntsuab ho hais li ntawd thiab ces cia muab daim liaj no faib, koj yuav peb npaug na, ces cia uas vauv Ntsuab yuav li ob npaug ntawd. Ces lwm xyoo yog hais tias neb leej twg ho yuav qhib dua liaj tshiab los mam li hais kwv hais tij hais neej hais tsav peb sawv daws mam li sib pab mus tu qhov tim ntug dej rov sab tid. neb mam li faib ib leeg ib qho qhov tid mam li nim no qhib liaj tshiab tid thiab. Thiaj hais li no ces cov neej tsa lossis cov kwv tij lawv sawv daws lawv yeej nim no muab kho tau zoo zoo tsis pub nkawd ob yawm yij yawm dab ntawd sib ceg tsis pub muaj chaw dub muag no na. Ces yeej hais zoo zoo li no cia tas ces, thaum no mas tus yawg Ntsuab Lwm mas yawg tsis xav li cas no na, tiam sis tus dab laug ntawd ces ntxub yawg Ntsuab Lwm kawg. Ces los mus rau twb rov qab tawm rau lub nyas ua liaj lub nyas ntuj nag ntawd lawm. Lub nyas ntawd ces tab tom lub nyas uas nim no cov txiv xuab dej ib siav siav tas zog, muaj muaj tsiaj noj kawg nkaus no na. Ntawm lawv cov liaj ntawd mus ib nyuag qhov ntawd nrad thaj tsam li 2 xuab moos lossis 1 xuab moos tawm ntawd ces txog rau nrad mas hav zoov loj heev thiab. Nyob rau sab nrad mas muaj ib tug dej loj heev nyob rau sab nrad ces hla plaws tus dej ntawd rov rau sab tid mas tib co nas hooj twm liab thiab nim no muaj muaj tsov kawg nkaus li no na. Ces thaum no ces txog nyas uas laij liaj zom zaws ces lawv txawm cab nyuj cab twm sawv daws tuaj mus laij liaj nroo ntws ces tus dab laug ntawd thiaj li txawm tuaj mus yaum tus uas nim no yawg Ntsuab Lwm no hais tias, Au yawg Ntsuab, nim no ua liaj sab heev tsis muaj dab tsi noj, nim no koj nrog kuv tso wb sib ua luag wb mus yos puag nram qab deg nrad seb tua puas tau nim no tus nyuag pua tsiaj tau coj los noj ua liaj. Ces niag uas dab laug no txawm tuaj mus yaum yawg Ntsuab Lwm li no. Ces thaum no ces tus yawg Ntsuab Lwm los kuj xav hais tias, Ua cas dab laug twb ntxub ntxub kuv ua cas dab laug ho tuaj yaum kuv ne? Ces yawg Ntsuab Lwm thiaj mus hais rau yawg Ntsuab Lwm poj niam tias, Koj niam, nim no dab laug tuaj mus yaum kuv hais tias kom kuv nrog dab laug mus no. Ces nyuam qhuav muaj muaj lus li ntawd tag ces nim no yuav hais tias tsis mus no los tsam dab laug ho xav li cas thiab. Yus mas yus niag siab zoo yus niag ruam ces yus tsis paub hais tias luag twb muaj luag ib lub tswv yim yuav ua phem rau yus thiab lauj. Ces niag yawm yij lossis tus yawg Ntsuab Lwm no thiaj txawm hais li no rau tus poj niam ces nws thiaj txawm hais kom tus poj niam npaj nras tso es yuav nrog dab laug mus yos li ib ob hmo tej mam rov qab los, rau qhov nyuam qhuav muaj xaiv muaj lus li ntawd tas ces koj ho yuav tsis mus los dab laug ho xav hais tias ua cas yus twb ho tig rov qab ua zoo, ua li cas yawm yij ho txawm rov qab ua li ntawd rau yus, tsis yog yawm yij tu siab lawm lossis yawm yij ntxub yus lawm los ua cas lauj? Ces tus yawg Ntsuab Lwm no yawg txawm xav hais tias tsam ib pliag dab laug yuav xav li ntawd no na ces yawg thiaj hais tias ua li, mus los mus npaj ces kom pog Ntsuab Lwm npaj nras ces tag kis ces nkawd ob yawm yij yawm dab nkawd cuab tib ntxo thaj tsam li 3 moos xwb ces nkawd sawv ntawd mus kom tau tua nas sawv ntxov ntag no na. Ces tus dab laug tus yawm yij ntawd mas nws tsis paub zoo hais tias lub hav zoov nrad yuav muaj tsov lauj. Tiam sis tus dab laug ntawd mas nws yeej paub zoo no na, lawv yeej keev ib txwm yos yos raws tus dej ntawd ces nws yeej paub zoo hais tias nrad mas tseem tshuav li peb tug tsov nplooj suab loj loj tas zog. Koj mus mas yeej tseem los mus thau thau tw taws thiab yeej tseem hnov nyooj nyooj no na. Ces cov neeg uas lawv mus yos rov rau sab nrad ces feem ntau lawv yeej pw saum lawj ntau xwb. Tiam sis mas yeej yog muaj tsawg kawg nkaus uas lawv thiaj mus yos rau sab nrad xwb, rau qhov thaum ntawd mas hav zoov hav tsuag tej loj loj nas noog tej mas tsis yog tas rau qhov nrad xwb. Ces qhov niag nrad muaj muaj tsov ces lawv yeej tsis tshua mus no na. Ces thaum no ces tus nim no dab laug ntawd ces yeej muaj tswv yim hais tias yuav coj tus yawm yij ntawd coj mus tua rau tsov tom ntag, coj mus tua rau tsov noj ntag. Nim no kom nws thiaj li tau daim liaj ntawd kheej thiab ho mus hais muaj xaiv muaj lus li ntawd nrog cov kwv tij sawv daws ces ho txaj muag thiab lauj, ces nws thiaj khwv tau lub siab phem li ntawd. Ces thaum no ces tus nim no dab laug ntawd thiaj li coj tus yawm yij nkawd ob kwv tij nkawd ob yawm yij yawm dab ntawd nkawd mus rau puag nram qab deg. Mus txog ntua nram ntug dej sib tshuam nrad ces nkawd txawm hla kiag mus rov rau sab muaj tsov uas nim no sab uas muaj muaj nas hooj twm liab tid los ntag no na. Ces hnub ntawd ces nkawd mus tua thaum sawv ntxov ntawd, tua tua ib tag kis ces kuj tsis ntsib dab tsi, tsis muaj dab tsi, yeej yog tua tau nas tej, tua tau tej tsiaj uas yus nrhiav los mus noj los mus haus ntawd xwb. Ces thaum no ces nkawd tua nas ib tag kis ntawd ces nkawd txawm los mus noj tshais. Ces thaum uas nkawd los mus noj tshais ntawd ces tus dab laug yeej qhia kiag rau tus yawm yij ntag no na, Yawm yij na, nim no lub hav zoov no mas muaj ntsis tuaj pom na, yeej hais ncaj kiag hais tias yeej tseem tshuav thaj tsam li ob los peb tug tsov ntawd, mas yog mas yuav tau ua tib zoo ceev faj, ua dab tsi los yuav tau ua tib zoo saib no. Thiab uas nim no ib pliag no noj tshais tas, wb yuav tau mus ua ib lub lawj kom siab rau wb pw, kom thaj tsam li tej tsiaj ntawd los los kom dhia txhob txog thiaj tau luag pw thiaj kaj siab pw na. Ces thaum no ces tus dab laug no thiaj hais li no rau tus yawm yij, yeej qhia ncaj ncaj li no rau tus yawm yij ntag. Ces thaum ntawd mas tus dab laug mas nws nqa rab phom ka la npis, ho tus yawm yij mas nws nqa rab niag phom kej phom hmoob xwb. Ces nkawd ob yawm yij yawm dab noj tshais tas ntawd ces nkawd thiaj li txawm mus txiav xyoob txiav ntoo los mus pav tsuag tsuag tau ib lub lawj yeej siab ntag no na. Yeej thaj tsam li peb los plaub tawm neeg, tsib tawm neeg ntawd, tsiaj tej uas nim no tsov tej ces yog dhia hauv av tuaj ces yeej dhia tsis txog li ntag. Ces thaum no nkawd ua txiav xyoob tej los mus tsuav tsuag tsuag ua las tej pav khov kho rau thaiv xov zoo zoo tib si ces nkawd mam li mus yos lawm. Mus yos yos ces thaum no ces tus yawm yij ntawd mas nws nqa rab niag phom kej phom hmoob ntawd xwb ces nws tsis tau luag mus deb ces yeej yos ib ncig ntawd tua nas tej xwb. Ces tus dab laug thiaj li nqa rab phom kas las npis ntawd ces nws thiaj mus deb ces ib chim ces tus dab laug txawm tua tau ib niag kauv los. Ces nkawd txawm coj niag kauv ntawd coj los mus qha rau hauv qab lawj no na. Ces thaum ntawd ces nkawd noj hmo tas ntawd ces nkawd yeej rauv lub cub tawg rau cov nqaij qha yeej cig lag lug ntag. Ces ua cas thaum nkawd noj hmo tag nrho ntawd es nkawd rauv taws cia xwb ces nkawd nce mus rau saum lub lawj no lauj. Ces ua cas txawm sim hnov tsov nyooj laws ob lub suab mas tsis paub hais li lauj, ib lub quaj rov sab xis ho ib lub quaj rov sab laug ntxim li ob tug tsov quaj sib teb ntag no lauj. Ob lub suab tsov ntawd ces yeej yog cov suab tsov nplooj suab loj loj li ntag. Ces thaum no ces koj los ntshai kuv los ntshai, tiam sis mas tus dab laug no mas txooj kus siab phem tsis phem li ntag no na. Thaum ntawd ces nkawd lub lawj ntawd yeej dav tsawv ces tus dab laug nyob rov rau pem toj zog pem no, ho tus yawm yij ces thaum ntawd tsov yeej los mus nyooj laws li ntawd ces tus yawm yij yeej tuav rawv rab phom ho yeej ntsia ntsoov hauv lub tsuav ntxaij hauv ib cheeb tsam hauv qhov hluav taws ntsa ntsa ntawd seb yog tsov tshwm qhov twg ces xuas phom rau xwb ntag no na. Ces thaum no ces tus yawm yij tsis nco ceev faj lauj, tus dab laug nyob pem no ces tus dab laug rab phom mas yawg yeej nkaug mos txwv zoo zoo thaum uas nkawd yuav nce hauv lub lawj hauv tuaj lawm ces tus dab laug rau ntua rau tus yawm yij ces tib teb rau ces ua nws tus yawm yij ces cia li khwb ntxis ntawd ntag no na. Tua tag nrho ntawd ces cia li muab tus yawm yij thawb kiag poob nthav ntawm lub lawj ntawd rau hauv lawm. Ces thaum no ces tib pliag ntawd xwb ces tsov cia li los mus muab tus yawm yij dua lauj, tsov los mus muab noj mas tsis paub hais heev tsis heev li lauj. Ces thaum no ces tus dab laug saib zoj li cas los tua neeg lawm ces tsam ib pliag nim no cov kwv tij lawv sawv daws lawv ho paub tej thiab ces lawv ho yuav muab txim li cas rau tus dab laug ntawd thiab ces tus dab laug thiaj nqa hlo rab phom rau thaum ntawd ob tug tsov nplooj suab loj loj tas zog no na. Tseem rau siab ntso muab tus yawm yij noj hauv nim no lub qab lawj hauv ces thaum no ces tus dab laug rau ntua phom rau ib tug ntag no na, teb rau nruab pliag ces loos ob peb teg ntxiv thiab ces tus tsov ntawd do zog nram hav zog. Thaum no ces nim no tus yawm yij ntawd, tus dab laug ntawd saib zoj tus tsov ntawd tuag kiag ntawd lawm thiab ces tshuav ib niag ces khiav lawm. Ces thaum no ces tus dab laug ntawd thiaj nqis hlo mus rau hauv qab lawj ces thiaj muab kiag nkawd lub lawj ntawd txiav tsuag tsuag ces muab tej av ntawd faus zoo zoo kom lawv txhob paub hais tias ua lawj no na. Ces nim no tus dab laug ntawd cia li muab tej uas lawj ntawd tej uas los los ntshav ntawd hlawv tsuag tsuag hauv qhov cub tag nrho ces thaum ntawd ces tus tsov yeej tuag tib pob nram lub qhov cub ntawd nram hav zog ho tus dab laug ces tsov yeej muab, tus yawm yij ces tsov yeej muab dua, yeej tsis zoo saib tas rau sab pem ntug cub pem qhov uas nws poob kiag los pem no ces tsov muab kwv kiag nram hav zog xwb ces tsov yeej muab dua nrad ces nqaij tej yeej tsis zoo saib tas, tej qhov phom tej los nim no yeej tsis paub hais tias yog phom raug li lawm ntag no na. Ces thaum no ces tus dab laug ntawd thiaj li mus txiav tsuag tsuag tau ib co xyoob ib co ntoo tej los mus ua kiag tau ib lub tsev rau, txiav tsuag tsuag ob peb daim niag nplooj dog dig tej los mus vov tsuag tsuag khab seeb lug tau lub niag tsev ntawd ces nws muab thob tsuag tsuag ces txiav tsuag tsuag ib co nplooj tsawb coj los mus pua thiab ces txawm rov qab hlo los mus tsev. Ces yeej cia tus nim no yawm yij thiab cia tus tsov ntawd tuag ntawd li ntag no na. Ces thaum no ces tus dab laug ntawd cia li khiav los mus tsev ces mam li los mus ces nws yeej muab nws tej ib ce pleev ua nws ntshav los ntshav liab vog ces nws yeej tsis pw ntaum liaj li no na. Maub los ces los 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 ces los mus rau puag pem zos, ces mam li los mus qw rau cov nim no kwv tij sawv daws puag pem zos, cov neej tsa sawv daws nyob puag pem zos pem no ces mam hais tias, Au, sawv daws mus pab lauj, yawm yij wb mus yos puag nram qab deg ces tsov muab yawm yij lawm. Ces thaum no mas los tub ntshav liab vog ces los mus hu li no ces cov kwv tij sawv daws yawm txiv lawv sawv daws lawv sawv tuaj ces, au, thiaj li hais tias yog li ces sawv daws kav tsij sib ua luag mus hmo no lauj. Ces thaum no ces cov kwv tij dab laug yawm txiv lawv sawv daws lawv thiaj li npaj phom zoj zeeg ces lawv thiaj tuaj no na. Ces lawv tuaj ces lawv yeej tsis tuaj mus nram liaj nrad li, lawv cia li ceev nrooj tuaj ces tuaj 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 mus txog ntua puag nram nkawd lub chaw nrad ces ua cas tus yawm yij tuag tib pob hauv av tiag. tsov twb los mus muab noj phem tag lawm. Ho tus dab laug ntawd tua tau tug tsov loj tsis loj tuaj tib pob nram ntug cub thiab ntag no na. Thaum uas lawv tuaj mus txog ntawd ces tus dab laug mas nim ua txuj ua kua muag poob dawb vog ho tham mas tshee nkuj nkaws rau cov kwv tij thiab. Ces thaum ntawd ces tus yawm yij ntawd twb tsis muaj kwv muaj tij ces lawv cov neej tsa sawv daws lawv yeej tsis los ib lub kua muag rau tus yawm yij ntawd li ntag no na. Ces yus tsis muaj kwv muaj tij ces luag twb tsis pab yus nim no nug hais tias lub paum lub ntsis yog li cas tiag, nyuam qhuav muaj lus li ntawd es ua li cas nkawd txawm sim mus muaj li ntawd lawm thiab. Ces thaum no luag twb tsis pab yus nug li no es kom ho hais tau ib nyuag qhov nqi taub hau rau yus tej me tub me nyuam thiab, rau qhov thaum ntawd mas tus yawm yij uas nim no Ntsuab Lwm no mas yawg yeej muaj tus yawg tus txiv ntxawm Ntsuab Toog no txiv uas yog Vwj thiab nws tus tij laug Faj Tim thiab tus phauj Mim lawm. Thaum no ces cov neej tsa sawv daws twb muab tus yawm yij kwv los mus txog puag pem zos pem no, ces mam li mus hu lawv cov nim no kwv tij Hmoob Xyooj uas yog tus yawg Ntsuab Lwm no lawv cov kwv tij kuj tsis yog kwv tij txheeb txheeb ze thiab no mas yeej yog kwv tij los mus sib zeem hauv zos hauv xwb ces mam mus hu lawv cov kwv tij uas txawj dab txawj qhua tuag dab tuag qhua ntawd tuaj mus ua dab ua qhua rau ces tus pog Ntsuab Lwm no ces nws yeej tsis paub hais tias nws tus txiv zoo li ntawd li no na. Los mus rau tag kis sawv ntxov ntawd ces lawv mam li tuaj caum ces pog Ntsuab Lwm mas quaj ntuj quaj teb los. Los txog pem zos pem no ces pog Ntsuab Lwm thiab pog Ntsuab Lwm niam nkawd ob leeg ces pog Ntsuab Lwm ces thiaj yog tus quaj heev zog xwb hos. Pog Ntsuab Lwm niam ces tsuas yog nim no ntshe twb tsis yog hais txog qhov hais tias hlub tus vauv hos ntshe hlub tus ntxhais, tus ntxhais quaj heev lawm ces ntshe hlub tus ntxhais es quaj xwb. Ces lawv cia li muab tus yawm yij ntawd ua dab ua qhua tsuag tsuag ces lawv cia li muab coj mus faus lawm xwb no na. Ces tom qab no los mus rau ob lub xyoos tom qab no ces thaum ntawd mas nim no uas Vwj mas Vwj nyuam qhuav muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li plaub xyoos tsib xyoos ntawd xwb, ho Vwj tus tij laug ces tej zaum muaj hnub nyoog thaj tsam li xya xyoo los yim xyoo ntawd. Ho Vwj tus phauj Mim ces thaum ntawd mas Vwj tus phauj Mim ntawd yog tus ntxhais hlob ces yeej muaj hnub nyoog thaj tsam ze li 15 lossis 16 xyoo ntawd lawm. Ces nyob nyob ces tau ob xyoos tom qab no ces nim no Vwj niam lossis tus pog Ntsuab Lwm no txawm mus yuav txiv tshiab lawm ces cia tag nrho lawv pab me nyuam ntawd yeej tseem nyob hauv lawv lub tsev nrog tus muam hlob nyob. Ces thaum no ces nyob nyob ces tus muam hlob txawm mus yuav txiv lawm thiab ces yog niag khaub ntxhais ces tsis zoo coj ob tug yau ob tug nus mus nrog nyob thiab lauj. Ces thiaj hais tias cia ob tug nus ntawd tseem yau yau ces cia mus nrog niam tais lawv nyob, kwv tij los tsis muaj thiab ces nkawd ua siab mus nrog cov dab laug thiab nrog niam tais lawv nyob no na. Ces thaum no mas lawv cov dab laug ntawd mas muaj ib tug niam dab laug nkawd tsis muaj me nyuam ces tus niam dab laug hlub Vwj no na, ces txawm coj tau Vwj mus nrog tus dab laug ntawd nkawd nyob ces tus dab laug mas yeej tsis tshuav luaj twg los mas tiam sis tus niam dab laug ntawd ces nws yeej yog me nyuam ntsuag los thiab ces nws yeej paub paub txog txoj kev ua ntsuag hais tias txom nyem li cas ces nws yeej hlub hlub Vwj no na. Ces Vwj mas Vwj kuj tsis tshua raug txoj kev txom nyem pes tsawg, tiam sis tus tij laug uas Faj Tim no ces muab tus tij laug Faj Tim no mus nyob nrog niam tais lawv ces lawv tsis hlub li mob mob los nim no lawv yeej tsis kho li ces muaj ib zaug ces Vwj tus tij laug Faj Tim no txawm zoo li nws muaj ntsis ua npaws tsawv muaj ntsis no tsawv no na. Ces hmo ntawd lawv noj hmo ces tej zaum mas ntshe Faj Tim noj txhaum dab tsi ces cia li ua yeeg ceev ceev ces Vwj tij laug thiaj li txawm tuag thaum ntawd lawm. Ces tom qab no tau thaj tsam li tsib xyoos kiag thaum uas tus dab laug siab phem phem ntawd coj nim no yawg uas Ntsuab Lwm no mus ua li no los ces thaum ntawd ces zoo li txoj kev npam txawm los ze zuj zus rau tus dab laug lawm no los mas. Ces zoo li thaum ntawd ces tus dab laug cia li pib zoo li neeg tes toob, hais qhov twg los hais tsis yog, ua qhov twg los ua niag zoo li niag neeg qaug dab peg tsawv zoo li tsis nco tom ntej tom qab lawm ntag no na. Ces thaum no ces ua niag dab laug cia li ua niag ua dog ua dig li ntawd ces niag dab laug cia li mus tham qhia rau neeg zej zog no na. Cia li zoo li niag tsis nco tom ntej tom qab ces thaum xub mus txog mas kuj mus tham zoo li niag ib tug neeg tsheej haj hlo tiam sis mas ua cas mus tham tham ib nyuag pliag ces cia li hais ua dog ua dig cia li qhia hais tias yog nkawd ob yawm yij yawm dab nkawd mus yos hav zoov ces tus dab laug muab tus yawm yij tua li no li no, mas vim yog tus dab laug ntshai li no mas tus dab laug thiaj li muab tua li no es thiaj li coj mus li no kom tsov tom muab rau tsov noj li ntawd es kom lawv txhob paub ces ub yuv thaum no ces tus dab laug cia li mus muab qhia li no tag rau neeg zej zog lauj. Ces thaum no ces tsis muaj kwv tij es yuav los mus ua plaub ua ntug rau tus dab laug ntawd, tiam sis neeg zej zog ces yeej paub hais tias nim no tus dab laug ntawd yog tus tua tus yawm yij ntawd xwb no na. Ces thaum no ces tus dab laug ntawd cia li mob ces cia li lam tau lam ua rog ua dig ces tej thaum ces zoo li nws yeej ua cuag li nws pom tus yawm yij ntawd ntag mas ua mas tej thaum mas zoo li ntshai ntshai ho kua muag poob dawb vog ho tej thaum ces lam tau lam hais lam tau lam luag tim tej ces thaum no ces cov neeg zej zog cov twg uas hlub tshua txog tus yawm yij ntawd me ntsis, hlub tshua txog tus yawg Ntsuab Lwm no me ntsis ces lawv yeej hais zom zaws thiab hnyo zom zaws hais tias niag siab phem ces zaum no nws txoj kev npam rov qab los mus raug rau nws lawm xwb ntag. Kav liam cia kom nws mob nws li ntawd, nws tuag nws li ntawd mus li ntag. Ces thaum no ces zej zog cov uas hlub tshua txog tus yawg Ntsuab Lwm no ces lawv yeej hnyo zom zaws li no ces tus dab laug ntawd cia li ua niag ua lwj ua liam ho niag zoo li neeg tes toob neeg qaug dab peg tsawv li no ces los mus rau thaj tsam li ob lub hlis kiag tom qab no xwb ces niag dab laug ntawd cia li pib noj nqaij nyoos no lauj. Tsis hais tej me nyuam los lossis tej neeg zej zog qhov twg ua neeb ua yaig, nim no muaj ib qho nqaij qhov twg xwb mas nws tuaj txog mas nws yeej muab noj nyoos li ntag no na. Ces thaum no ces cov neeg zej zog hauv ces yog leej twg tus twg uas laus thiab yeej siab tawv ces yog thaum pom tus dab laug ntawd ua dog ua dig li ntawd ces lawv yeej xuas qws xuas tw taws rau ntag no na. Ces yeej xa ua nws tej ncej puab tej los mus rau tej kav tes kav taw tej ces yeej doog ntsuab xwb xiab li xwb ntag. Tej thaum ces yeej quaj nrov nkig nkag ntawm tej ntawd. Ua tus dab laug ntawd mas yeej mus tsis tau tej tug me nyuam yaus me, yeej mus tsis tau ze tej tug me nyuam yaus me li ntag no na. Mus ze kiag xwb mas yeej ntxi kaus nyas ho yuav muab tom li xwb ntag. Thaum no ces pheej vwm ua dog ua dig li no ces lawv cov kwv tij lawv thiaj muab khi. Ces lawv muab khi kiag tau ntshe thaj tsam li rau los xya hnub ntawd xwb ces tus dab laug ntawd cia li nkees heev heev ces nws cia li tuag kiag lawm ntag no na. Ces thaum uas tus dab laug ntawd tuag kiag tag nrho xwb ces lawv muab ua dab ua qhua tsuag tsuag peb hnub ces lawv cia li muab kwv kiag coj mus faus rau tim ntug zos tid. Ces tom qab kiag thaum uas lawv muab faus kiag ntawd ib hmos tag kis, lawv xa mov mus rau noj tim ntxa xwb ces ua cas ntxa khoob lug ho hneev tsov ces tsuj laug laig saum nim no ncauj qho saum uas cov niag av lawv khawb khawb tshiab tshiab saum no xwb ntag no na. Ces thaum no ces ob niag xa mov mus rau ntawd ces yeej tsis tau luag li, cia li rov qab khiav los mus tsev lawm xwb. Ces lawv cia li hais tias tus no mas ntshe tuag mus ua tsov lawm xwb lauj, niag siab phem li ntawd ces ntshe tsov los mus coj lawm lauj. Ces los kiag rau thaj tsam li tsib rau hnub tom qab uas lawv tsis tuaj zov hmo ntawd lawm xwb, ces thaum no ces tshuav lawv cov niam tub lawv pw hauv tsev no na. Ces thaum no mas tus uas nim no tub hlob, tus dab laug ntawd tus tub hlob mas yeej muaj hnub nyoog thaj tsam li 21, 22 xyoos, nws yeej txawj txawj tua phom lawm. Ces ua cas hmo ntawd mas neeg zej zog lawv tsis tuaj mus zov hmo hauv lawv lub tsev hauv lawm ces zoo li vaj tse nqhab nrig, ho zoo li txias txias tas zog no na. Ces ua cas lawv noj mov tag nrho, neeg pw ntsiag tag es qhov cub tej pib tuag zom zaws xwb ces ua cas txawm hnov zoo li aub tom vij vawj ntag no na. Ub, hmo ntawd ces aub mas tom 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 ib chim ntev loo thaj tsam li ib xuab moos ntag. Ces thaum no ces lawv cov niam tub hauv mas lawv yeej pw tsis tshua tsaug zog li ntag no na, tsis tshua tau luag thiab ces yeej pw tsis tsaug zog, lawv txiv ces niag tuag phem phem ces lawv yeej tsis tau luag li ntag. Ub, ces muaj tej yig uas lawv nyob ze ntawd lawv tsis tau tsaug zog, lawv yeej muaj txiv tsev tej khov kho thiab ces ua cas tib pliag xwb ces cov suab dev ntawd yeej tseem tom ntsuag qees tiam sis mas cas lawv hnov nthe hij huaj ho yws zom zaws npaum nkaus li thaum uas tus txiv ntawd, thaum tus dab laug ntawd tsis tau tuag ntag no lauj. Yws mas tsis paub hais hij huaj rau ub rau no npaum nkaus li thaum nws vwm vwm ntag mas ub, hmo ntawd mas lawv cov niam txiv tub tsis tau luag li ntag. Ces thaum no ces lawv cov neeg zej zog ntawd lawv hnov ces tag kis kaj ntug kiag xwb ces lawv thiaj li sib tham ntsuag qees ces thiaj li sib sab laj rau lawv cov kwv tij ntawd ces thiaj hais tias, Ub, yog zoo li no mas peb sawv daws peb yuav tau sib pab tuaj zov nawb. Ib chim mas peb cov txiv neej peb yuav tau sib ua luag tuaj mus zov, rau qhov yog zoo no ces tsis yog hais tias txias lawv tsev xwb ho yuav txias tag nrho peb lub zos no. Ces thaum no ces lawv thiaj sib tham li ntawd ces lawv cov kwv tij tsis hais xeem Hmoob dab tsi lauj, tsaus ntuj kiag ntawd xwb ces lawv thiaj li sib pab tuaj sib ua luag ces lawv yeej zov kiag ntawm uas nim no lawv yim Hmoob uas tus dab laug tuag ntawd mus nram hav zog nrad ces lawv yeej zov kiag qhov uas pheej hnov qw qw ntawd ntag no lauj. Ua cas tib pliag kiag tav thaj tsam li neeg pw ntsiag tag nrho es qhov cub tej tshuav ncaig cig liab pwb pliv xwb ces ua cas hnov des tom ntsuag kees los dua thiab ntag. Ces thaum no ces tib pliag ub tom tom thaj tsam li 30 tawm nas this ntawd xwb ces hnov tsaws plawv plo plawv plo tid los ntag no lauj. Ub, thaum no lawv cov nyob tim no lawv ntsia ces yeej pom zoo li dab tsi los dub lug dub lug dub lug tid los ntag ces hmo ntawd muaj ntsis qaim hli thiab ces lawv yeej nkaum zoo zoo ces tib pliag xwb ces los tshwm plaws tib tug tsov mas loj tsis loj lauj, luaj nkaus tug ncaim nees ntag no lauj. Ces tsis paub hais niag tsov ntawd mas coj dab mas coj qij txoog rau ub rau no ho ko tw mas nplawm ntxhawv ntxhias rau ub rau no xwb mas thaum uas lub caj dab co kiag laim kiag ob peb ntxees ces thaum ntawd ces zoo li yog thaum uas ua kiag cov suab, hnov kiag cov suab uas zoo li tus dab laug ntawd thaum tsis tau tuag es nws vwm es nws qw cov suab nws hais lus ntawd ntag. Ho yog thaum nws los kiag es lub caj dab tus tus ces zoo li tsis hnov li ntawd ntag no na. Ces thaum no ces cov kwv tij lawv sawv daws lawv hais tias zaum no ces tus dev no mus ua tsov lawm ntag lauj. Ces thaum no ces lawv cov uas nyob ob sab ntug kev ntawd ces lawv cia li xuas phom nphoo nphoo rau ces ub yuv, thaum ntawd ces niag tsov ntawd cia li dhia lwj dhia liam ces tsis paub hais xyov tuag los tsis tuag lauj. Lawv muab xuas phom nphoo nphoo li ntawd tas ces cia li dhia lwj dhia liam ploj rau puag tim hav zoov lawm ces lawv yeej hais tias niag no ces yog niag dab niag neeg mus ua tsov xwb ces muab tua li ntawd ntau phom ntawd mas yuav tsum tuag lawm ces lawv yeej tsis mus caum li ntag no na. Ces tom qab ntawd los ces tau twb ntev lawm thaj tsam li peb lub xyoos uas nim no sib law liag los tom qab no ces kuj ntsiag to tsis hnov dab tsi, tsis hnov tej yam suab dab tsi, tsis hnov tej yam xwm txheej uas txawv dab tsi lawm. Ces thaum ntawd los ces lawv thiaj xav tias tej zaum tus neeg phem lossis tus tsov ntawm no yuav tuag lawm no na. Ces ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj no mas yog ib zaj uas txawv thiab txaus tu siab thiab kuj ho zoo mloog txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog muab tuaj ntawm tus txiv ntxawm uas nim no Ntsuab Toog Xyooj tuaj uas kuv twb tau hais ua ntej ntawd lawm. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws peb mloog zaj no tas lawm, yuav muaj txoj kev lom zem pub rau peb sawv daws kom tsim nyog li peb lub sij hawm uas peb muab coj los koom mloog kuv nyob rau zaj no thiab. Hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb es kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws nej tseem yuav qee nej lub sij hawm tuaj mloog kuv nyob rau lwm zaj dua thiab. Es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, es thov kom peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.